swbai laikha, hor phwnang laikha. Tini choturtho baro je Tipra Mothano dusi rwmani, abo belai kheno chaya, abo a kokno chwng belai kheno ninda khlaio. Karon chwng saimano BJP rokni tei IPFT rokni kwthalaijak sorkar, borok nijera moddhe no bong party bisno tin char bar sokka mane chwng uansugwi naharwi mano. Tini hor thanani gotona bo borok thik nichoi abo hai wngkha na hwnwi. Karon saimano chwng bongni dui party ni kelenkari bwswk, abo Tripura hasteni joto lukurokni thani no saimano, BJP tei IPFT ni halok kaham da hamya, tei BJP bai BJP halok kaham da hamya, deshni joto lukurok tei kha kaham lukurok, kha kuphur lukurok jotono saimanjak, abo tei kunu sajaknai kok ya. Ojotha Tipra Mothano dusi rwmani bagwi Tipra Motha abono belai kheno nindajonok janogo. Ditiyo dino chwngno obo hai dusarop ta khlai tong, bare bare dusarop khlai kha hwnkhe abo belai kheno chaya jagao thang sogwi nai, wngya kha ba selengma sisa kok kalaimung kalainai, abo ditiyo dino koinai borokno abtwi hai kok ta satung hwnwi. Aro tei kaisa bongni BJP ni hoite silchajakha, je 26 tarikh o bongni kaisa joining program o joining wngkha. Erpore BJP Mothani je tabuk je joining rwnai rokno domki rio Tipra Mothani borok hwnmani abo bwswk kubui? Tipra Mothani amtwi kebono domki somki rwnai kwrwi. Tipra Motha chwng saimano, Tipra Motha takhuk bai takhuk se kwthalaio, buino domki rwnani bagwi Tipra Motha tabukbo prostut wngya tei dagijakmungbo kwrwi. Chwng aborok khebo khwnaya kho tabuk sak jora. Tipra Mothano ojotha borok abo kebo dusirwi tongkhe belai kheno chaya. Tipra Motha o joining, Tipra Mothani to kebo joining bo khainai kwrwi, abtwi hai bongni BJP bai IPFT ni bepar abo chini thani kunu dai kwrwi. Ojotha kwcharo Tipra Mothano chwng tabuk Tipra thansani samung tang tongthani kisuta political party rok chwngno abo dusarop rwi mano, chwng abono belai kheno nindajonok janogo. Hambai. Tini tamni bagwi press meet dakokna nangkha? Puilano media takhuk songno hambai, o dipor jorani. Chwng tini kok kisa sanani bagwi baddhota mankha. Kok hwnkhe ahai se, thangnai 26 tarikho Mandai Kairai Village Committee ni khopjago Bidamura kami takhuk Mongol Debbarma, Mongol Debbarma no bwskang dadak sidak Dinesh Debbarma bui bwtharwi sibika. Takhuk Dinesh Debbarma bo ekjon IPFT ni leader wngya khe kormi tongmani. Abono rwgwi kisu potro potrika, Protasa Tripura hwnwi kaisa potrika tongo. A potrika swinai takhuk chwngno abono no sana muchungo. Ojotha Tipra Mothano dusi rwui, ojotha Bubagrani je naharmung kahamno dusi rwui, buini mokolo hamya khlainani bagwi Tipra Mothano butharoni samani bagwi. Aro satai klaio Mongol Debbarma 2020 ni simino Tipra Motha o sohojogita khlai Tipra Mothani kormi hisabe samung tangwi tongnai. Butharnai Dinesh Debbarma 2017 ni simino IPFT ni kormi hwnwi porichito wngjak. Abo lukurok jothesto saimano. Abono no sanani muchungo je Tipra Mothano dusi rwmano abo belai khe onnai. Abo no chwng belai khe ninda janogo chini Tipra Mothano dusi rwmani bagwi. Tei kaisa tongo, tini hor thanaio BJP, Mandai BJP party office o kisa hor nangkha hwnwi khnao. Aboni twiwi BJP ni takhuk, kha kaham takhuk song, BJP ni kha kuphur takhuk song, Tipra Mothano dusarop rwui chaya kok banogwi kok hamya silchaui tongmani bagwi borokno bo ang koina muchungo. Tipra Motha o tabuk sak jora kebo samung hamya tangnai kwrwi. Bubagrani naharmung kwthar naharmung, abono twino chwng kormi rokbo naharmung kaham no tongo. Satai kwlaio tini oro o kokno no BJP party office tini bai tin hoite char bar khamkha. Prothom IPFT rok bai sokchajak kha dui bar moto torturing khlaijak kha. Ditiyo bar borok nijera moddhe bo dui ek bar